Bon bini serka Goriaka. Awe riba un dia di mama, un dia spesial. Felis dia di mama na tur mama ku ta mirando nos i muy espesialmente pa mi mama. Felis dia mami. Christy Caruso tin sinku aña ora ku den un kinipí di wowo e ta pèrdè su mama. Christy ta konta nos entre otro di su pèrdida i kiko lo el a bisa su mama si e tabata por ainda. Ki tipo di mucha bo tabata? Hopi jolly. Hopi energetic. Kiko ta e promé rekuerdo ku bo tin di bo mama? Ku tur anochi mama tabata kishki mi lomba. Dus mi tabata, ya, pega soño, pero e ta kishki mi lomba. Anto te dia di awe mi ègt gusta hende kishki mi lomba. Awor na dado momento bo mama a sali na estado. Wèl, e ta tin ocho luna na barika. Anto helaas mi ruman a fayesé den su barika. E no tabata sa esei helaas, pasobra si e tabata sa, nan por a saka mi ruman anto salba mi mama su bida. Anto ya, el a haña zwangerschapsvergiftiging, anto ya, asina el a fayesé helaas. Kuantu aña bo tabatin e momento ei? Sinku aña. I bo ta kòrda tur kos? Sí, mi ta letterlijk kòrda e anochi, e mardugá, nan a hib'é hospital. Anto ami a bira bon kontentu, mi di, hey, mi ruman ta bai nase, pero helaas siguiente dia nan a konta mi ku mi mama fayesé. Anto mi ruman tambe. Anto ken a bisa bo ku bo mama fayesé? Mi wela, ku a kria mi. I kon bo a sinti e momento ei, bo ta kòrda? Bo. Sí, mi tabata hunga ku mi buriònan, anto mi ta kòrda kla kla ku kon mi oma a konta mi, anto m'a ègt bis'é, Oh, oké, bon, mi por sigui hunga awoki, dus ègt un bloed droog. Pero bo no, bo, bo tabata sa e momento ei kiko ta morto? Sí, pero segun mi mi no tabata besef ègt ku el a ègt bai. Kon kon bo bida a sigui? Bo tabata bai skol? Kiko a pasa e dianan siguiente? E dianan siguiente m'a keda par di luna serka un amiga di mi, mi mihó amiga ainda. Mi tabata mag di logeer serka dje, danki Dios, pa ya pa no pensa muchu ku mi mama ta tin mas. Dus m'a keda ègt par di luna serka mi amiga, bai skol kuné, su ouders ba mi skol, buska mi skol, keda drumi, nan tabata ègt kuida mi manera nan mes yu. Pero bo tabata puntra pa bo mama? No. Eigenlijk, te dia di awe, nos no sa ègt papia di mi mama. Heel raar. Pero fe dia el a fayesé nos no a, ya, mi mi no a papia mas di dje. Anto mi ta kere bayendo un kinderpsycholoog a yuda mi masha hopi mes pasobra einan si mi tabata papia di dje, pero ku mi famia no. Te ainda no? No, nos no sa ègt papia di dje. Bo tin bo tin tristesa? Bo sa yora? Sí, m'a yora hopi dia mi sali na estado di mi promé yu. Paso op dat moment mi ta tin hopi pregunta i mi ta ke share ku mi mama, pero helaas e no ta tei mas. Awor aki abo mes ta mama, kon bo ta sinti bo? Mi ta sinti mi hopi loved. Mi ta kere E amor ku mi a pèrdè entre mi mama i ami, mi ta bezig ta eksperensi'é entre ami ku mi yunan. Anto p'esei mi amor pa nan ta asina fuerte paso eindelijk mi por eksperensiá e e bond entre un mama ku un yu. Dus di un otro manier pero tòg mi ta eksperensiá. Ba bisa mi ku ba krese seka bo wela i ku nunka nada no a falta bo, pero Tòg b'a sinti e falta di amor di bo mama, sí? Sí, hopi mes. Foral ora m'a kuminsá bira un tiener, ègt un teenager, m'a kuminsá rebeliá. Anto mi oma mester a wanta hopi. Hopi bia mi tabata rebeliá anto bis'é ku e no tin nada di bisa mi pasobra e no ta mi mama. El a ègt guli guli manda pa hopi. Anto ya, mas grandi mi bira, mas mi a realisá ku ya, mi oma a ègt hasi su bèst pa mi. Anto souiso m'a Mil bia sòri pa kon mi a trat'é e tempunan ayá, pero e di souiso e ta komprondé ku op dat moment mi ta tin mester di un mama anto no ta tin. Dus ya, mi mama tabata ègt mi biggest loss. I na ki na ki momentu bo a bai un sikólogo? Ku sinku aña. Ya, m'a bai einan dor ku mi tabata uit mi mes ku pintura. Mi no a bai entiero, men hamas mi por a sa kon entiero tabata ziet eruit, so nu no splika mi. Pero m'a a pinta un pintura ku un kaha di morto, anto i den mi mama ta drumí ku mi ruman riba pechu. Dus ya, einan mi juffrouw a wak e pintura hopi straño, anto el a aserka mi mi tata of mi oma ku e ta kere dat dit een grap om hulp is. Awor ku bo ta kasá, bo ta papia ku bo kasá si over di bo mama? Sí, mi tin algu ku ami ta connect ku mi mama. El a nase na diesnuebe sesenta i nuebe. E number 69 ami ta connect ku ne. Ku tur kaminda mi wak e number, mi ta un baterij ku mi tin 59% of un plachi di number. Mi bisa, hey, number 69, mi ta connect ku mi mama awoki. Ta algu den mi kabes, pero asina, ya. Dianan di mama, kon ba pasa nan di chikitu bai krese i awoki? Semper m'a traha algu pa mi oma, pasobra dor ku mi ta wak mi oma komo mi mama, so esei tabata mi voogd. Di mes mi ta pensa riba mi mama si, tur moederdag mi ta bai por dor p'e, pero no ku mi tabata tristu si no, pasobra mi ta tin mi oma, dus semper m'a pas'é leuk si. I awor aki ku bo mes ta mama? Geweldig, mi ta haña yen pintura, yen kos traha, dus ta leuk. Si mi ta bel mi oma si tur bia, anto mi ta puntr'é si e por pone un flor na graf di mi mama di parti di mi anta. Si bo mama tabata na bida aworakí, kiko lo bo a bis'é? Ke no laga mi bai nunka mas. Happy Mother's Day Dushi. Thank you. Un felis dia di mama pa tur mama ku ta mira nos i muy espesialmente pa mi mama. I Christy, e rosa aki mi ke ofresé bo simbolikamente na honor di bo mama. Raquel, unda ku bo por ta, felis dia di mama.